Nagpailin sa mananda ador kun sanay. Napandan sa manan nagshot ijay ilay. Wen nga rod, Mare. Tsakban amo no niya ti sublian day jay nga inuman. Mabalin mat agumatang dalatan iti tersenam tauray ijay balay ti paginumanda. Ay nawaw, paritang namin nila kay mo amaray. Ay na, Mare. Uray paritak ni Ador. Mapanlat ta. Nagagumaki di ani pari ador no may papaniti trabaho. Tatulungan na kamo maray. Ang sansamo ta nasaya at tikasta. Kasla inuman mo tan ti tambayan da nga kumparay. Ti pakasta awak laang, Mare. Mapanda iti inuman. Gamtunggal agawid dakat sanda mo tanabartag. Ay ha? Wen, Mare. Uray parbangon nga agawid. Saan mo't amabartag, Mare? Na. Anya nga rod nga iteraramidon da ijay. Agtugtugaw dalaang ijay inuman maray. Ano ti kayat mo ka arak, paredor? Sanak nga uminom, pare. Sikalata na. Ano? Kailangan ka ba alam nga inuman ti orderam? Ay, nawaw. Imay tapay nga rod dito eh. Saan ka maglagay mag-shot? Iso nga rod nga uminom kalata no kaya mau. Sikapay tinang imbitar kanya. Ita, saan ka kaya mo uminom? Ay, agpuno ka man. At nakaditang dumama ka ka po. No apaya kay kayat mo tek subli-subli tinay ito nga inuman. Awan. Sikakit di mo. At ako mga ko sa lutsudan, miss. Oh, anya day chay manong? Mabali na maalak ti cellphone number mo. Ha? Tapno nalaka ko ma-text ka. No, okay lakan ka. Ay, mutoy ti cellphone mo manong. Tay save ko ti number ko. Agyaman naklaunay. Ay, wala nyaman na. Amumot gayam tinagan ko manong. Amok Amy. Ta sinaludsod ko iti katrabaho am idi pa'y napalabas alawas. Oh, ato yan ti cellphone mo. Sikan ti mangi-save iti number ko, ha? Thank you Ay, alangarot ta. Agsupliak iti ayan ti gayam ko, wen. Amangan no makita na kasarsarita ka. Anya kumaita. Basta, sana mabalin, Amy. Secret lang na ito, ya. Nakita ka kinasaritan ni Amy itaya, pare. Ay kuha. Kamalit ipang panunutan. Di ka agliba. Di ko nam siguro diyak nakita niya. Inalam sa pati cellphone number na. Ay, agpuno akan ka pare Di mo ibagbagay iti asawa. Sigurado aguraan nak numamo na. Saan kanto na makadwa nga agsyat dito eh? Amom, delikado teraramidin pare. Ay nawa, siyak ka diti makaamaw. Basta tahimik ka lang. Kasanungay no adadan dumamanginanon. Asino kumamit nga eh. Dua talang mo na makaamaw. Naimas daw iti kapi Agyaman na ka ba kahit? Punakman no inuman tinapanan niyo iti kumparem. Unmahit. Apay aya? Apay nga rod asan ka nabartag, ha? Apay, kaya't mo mabartag at kung kalagawid ha? Saan matlakay? Mas daawak lang. Ako na yung nga inuman tinagapuan niyo. Apay asaan ka nabartag ka nagawin? Anya ngay dayjay. Nagtugtugaw kay laang ay dyan inuman. Siyempre, kinontrol ko matabak. Narigat na mabartag kami adwa ka ni pare sa amin. Kasta gaya? Un, samay sa nagrigat timhang Uber. Ay mare, adaman madlaw ko ijay asawam. Ay nawaw. Anya day tamadlaw mo, Mare. Kanayon samot tin nga agload mare. Kan nakita pa'y, nakaisam nga cellphone iti naminsan. Anyat kayat mo asawan, Mare? Kasla, adamot ka tetex na maray. Sino kumangay? Ay,
diya ka mo, maray. Angam, agsipot-sipot ka, maray. Ay, kasta mo laeng kat, daytay nubyok iday. Malas na laeng at naduktalak adagaw, sti kalukwan na, ti aramidon na. Ah, ay, makapadanag kamot, Mare. Ay, maray, ibagbagak laeng, ti madmadlaw ko. Anya ti aramidem dito'y ruwar lakay katrabeen. Apay, saan ka pa lang nga maturog? Si kaman ganyan bakit? Anya ti aramidem dito'y ruwar ko na katrabeen. Agpaangin akla ko ma. Aguray ka. Ada ka tetext mo niya. Awan. Awan ka titiks ko. Mutoy man nga ro ta cellphone mo? Ni pare sa amin ti katitiks ko bakit? Di nakululbudan na eh. Pud no ti bagbagak. Ay, mabit lang. Tariplayak ti text na. Agrubuat akon bakit? Na, saan ka pa'y matanangan, Ador? Isa runong tolat ti balontan Sa maysa, nasa papay mat. Urayam ang makaluto tama kang tapay nga umuna. Mabitla ang anday to eh. Saanin? Nasken nga umuna tama nga nung masapa manin nga agtudo. Kanayon sa mata masapsapa kalakay. Saan akas iti nga gidgidan tama pa ni Jigarden? Kitap no isupay mo ti malpas at trabaho Narigat no agin inuray ta. Ala nga rod, umuna kan. Anya pa'y nga rod ti maramidak ngay. Hello, Amy. Oh, hello, Mano nga Dor. Nakaawag ka man. Di nakadikagura. Itiyan niya kumaga po. Busy kami ni Dirabi. Iso ajak nakatext. Oh, okay lang. Mawatak man. Nasayat nga rat ano kasta. Makalawas mo din. Nasaan kayo nga may itigayam mo dito pagtratrabuhwak? Ay, plano mi ti umahin to malam. Agpakada klabi itwan. Sana balay, tasarong karan kan tumanan iti pagtrab-trabaho am inton malam. Amy. Anya ti kunam, Ador? Agpaili kayo manan iti kumparem? Un bakit? Makalawas mo tin na di kam napnapan. Saan na masapol, Ador? Gumatang ka pa'y lang iti arak iti tersena ni Mare Rosalia. Ta dito'y balay ti paginuman niyo iti kumparem. Sana mabalin Apay kumaasaan? Naimimas ti arak ili bakit? Ay nawaw. Anya kumati nagdumaan na, ha? Basta, naimimas ng ti magatgatang iti tersena. Agluto ak iti pulutan niyo. Sanin. Mapan kami lang na ili. No, saan kamot la mabanog nga gluto? Sige, inakom. Talaga mas daawak iti asawak, Mari Rosalia. Apay maut, maray. Kunak nga rod nga ijabalay ti paginumanda. Ngam, di namat kayat. Nagbolontaryo ak pa'y ang agluto iti pulutan da. Ngam, talaga adya kon nalapdan. Na, apay ka no ngay, maray. Naimimas ka no ti arak iti inuman apapananda. Ngam, saan damat amabarbardag, Mare? Ay. Kita maray. Ang mga muno saan nga arak, ti subli-sublianda iti inuman. Isu saan da mabarbartek ako na maray. Ang mga no, addan sa balay, ang makagapaw. Gumatangak man, Mari Rosalia. Ay, pare sa amin. Anyang ay tigatangam. Dua sardinas. Sige. Ay, pare, madamag ko man. Napan kayo manin kin kumparim nga ador ijay ili idi namin sa narabe. San ka day? Magwen, napilitan na klase murot. Na, apay ngay nga raw, asan ka anahang over? Una, kasaan mo't nga arak ti gagaran Saan kami anak bartag? Adala nga min chicks akay kayat ni pareadura subli-sublian. Anya ti kunam, pariri sa may. Sus, nailawan ko. Adat
chicks, asubli-sublian ni pare Ador, ijay inuman Ay, kunam. awan gayam. Ay, itin mo ti sardinas. Ah? Kanya dapay napatiga papanak. Ay nawaw. Ang damot awag kan Ador. Kure ka. Talk and text. Kunha naman. Cellphone ko matagri-ring, bakit? Wan. Ada awag kan ka. Talk and text. Sumbatak ka din. Ay, kwa. Ni, Ne, aday ta. In-cancel nan. Sino day ito'y atok and text, Ador, ah? Babae ka di day ta? na. Saan? Kasi tinakita may. Talk in text. Kunana, oh. Di ka man agar aramid si ka, Ador? Ay, mutuhin natin cellphone Ay, ko. saan? Ah, Duktalag no asino day ta atok in text. At dalang maamok akalukwan nga aramid, makita ma talaga. Nay, apa yun, Maray? Amom ka di, no kasano amaloktan ti cellphone nga da password na mare. Nay, Maray, cellphone mo ni pare Ador dayta. Kita ang mare. Adadwa a miss call na. Talk and text ko na mare. Naun nga paiso, Maray. Nay, saan mo't nga umawawag ti talk and text, Maray? Ay, jak am mo mare. Jak am mo na niya tirumbang nga aramidag. Ay, panagkunak, kat husto, tinaibaga ni Sami kanyak itay, Maray. Anya ti imbaga na. Saan da amabartek, no kasta amapanda iti dayjay nga inuman. Saan ka day, Maray? Saan nga rod, mare? Nga main, saan ka no nga arak, tigaggagarain dayjay ilay, Maray. Ti chicks ka no ni pari Ador, nalabit chicks mo't nila kay mo dayta, pinanaganan na iti talk and text, Maray. ano tararamid ng dito balay, pareador? Ay, dakil aparikot sami. Anya? Abay? Nakita nga rod ni bagat ko, ngay mawag ni Amy. Anya? Talk in text intensive ko anagan na. Nalaing ni bagat ko. Amo na at chicks ko na dyan. Ay, ko, pasensya ka. Ngam nailawan na naibagak ka ni Mari Rosalia. Anya? Sinaludsod na kami no apay saan tama barbartek no mapantay ti inuman. Ay, sus, kasano nga na ituin paray? Sa dino nga hindi papanak. Ay, mabalin ka din nga ampunan nak pala dito balayaw. Agyanak pala dito eh. Ay, sana. Sigurado nga, gungot-ngot ni bakit ko. Ayan nga ti cellphone ko bakit? Awanan ah. Kasano nga awanan? Sa dino nga ti nang ipanam. Awanan. Impaanod kon iji karayan. Talk and text gaya ma. Ay, bakit? Sorry ah. Ay no, masurunak at talaga ken ka, Ador. Iti dayto akin napintas ken kinagagat kon. Maramid mo pa'y kanyak tikasta. Ako ha, Jack mo yung gagara. Tsak ingagara ta rupam. Pakawanan nak bakit? Ay saan? Saan pa'y nga ita? Ne, enrollment dagiti ulos ko. Manipod ita. Iti salas ti pagturugan. Nalawag ka day. Ay sus, nalamag ano salas? Ay nawa. Aginarte ka pa'y laang. Agyaman ka kit di ata iti salas ti pagturugam. Saan nga iti ruwar? No daduma siguro ang mga no ijerwar ti pagturugam. Ha? Bakit? Ipatanak si Kaador ta talagang agburburag ti darakkan ka. Di ka madanagan. Inawagak ni Nanang. Anya, apay nga inawagan? Imbagak nga umay nakasukunan dito'y balay, tayawid na kan. Diyak magustuhan ti kasta nga aramid mo. Ay, nawaw! Makontento ka iti maysa, tapno awan to ti agbalin a problema. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ti mantika tayo, Berting Lakay. Mapan ka pa'y manggumatang. Ay kumudtoy nga rudan atay may gatang bakay. Agawaan manen, ah. Ay namaw, huwag ka di. Napay man o kilo tigatangag. May salaeng. Mantika lang tigatangag. Wen, agawaam kunak, ah. Huwag ko na lang nga rudan. Mantika lang tigatangam, ang mga numaurasan ka manen. Ay unay kamatay. Apay niya pa nagkikitam kanya kaya. Ala, muto yan tigatangaw. Kadi sunshine, yung nakita ka naggapo dito yung Tirsina Maray. Wine. Asinong hindi kadwa na? Ako, nobyo na kanuma. Ay nawaw, dahil dyan, tinubyo na. Sumuti ko na. Ampay, ada ka di parikaw, pare Berteng. Apay niya man nagustuhan ni Sunshine iti dahil dyan lalaki ngay. Ay, saan tayo nga amu ah? Kastamot at talaga ni ayat ako nada. Ay, damag ko agkasarda ka no pa yan, into numaya bulan. Mapaw, nagpartakay. Dua atawanan, ti relasyon da. Kita lang mo ngamin ngay nyawid na, tinobyo na dito'y lugar tayo. Aya, apay dito yung lugar tayo ti pagkasaranda. Siguro ah. Apo, Anya nga bintay ko na magatangan paray. Nalipatakit din. Nagado nga mi nasalsalod-sodom mo paray. Awan ka di pa ni tatang mo, Lilian, anak ko. Awan pa'y nanang. Day tati ibagbagak kat. Mantika lang ti mapan nagatangad nga maurasan manan. Handa siguro man tinasabat da adita dalan. Kat nagis-istoryada manan nanang. Surutan man kidi. Oh, amok nga rod no sa dino dayan na. Uno saan, awagam. Ibagam nga gawaan na. Ay, nang, nabati na mo ti cellphone na. Ay na, awan na talaga day jay a tao. Nakimari ti siguro manan kadagiti nasalaw na di tadalan. Ay, asidaglang ti tirse napapanan nang maurasan mo. Anusan yo ananang. Talaga siguro akastan ni tatang. Itikas tangar aramidan ni tatang mo. Talaga anapanagakon, anasursurok pa'y ngam iti siyak. Agasam man tikas ta kinamarites na. ato yung timantika ngayong pagatang mo bakay. Ijay samot ili tinapanambirteng. Samot ah. Iti Tirsina ni Mariang Hila. Apay nga ron nakabaybayag ka. Ay ka nagis-istorya kami pa imot ah. Ay, amaw ni Sunshine. Apay ni Sunshine. Inyawid na magkanunubyo nan. Katanya kumaita. Bayam ah, taiyawid na magpiman. Sana bali, tabalay damot tipangyawidan na no bilang. Slamel la kay ginubyo na. No jaag kamalay. Sa nga pulon sa atawon, tinagbaitan da. Ay nawaw. Dayta, tipaglaingam si ka, Berteng. Ay, amam, Mariviron. Adaman ti pagkamarites nila kay mo. Ay, dayta nga ron ti parikot ko, mare. May gimatang itayag sapa. Kat nagado ti salsaludsudon na mare. Masurunak nga rod. Manti ka lang ti umay nagatangan nga maurasan kit din. Ay na, kasta siguro mo't akit kinatao na mare. Ay na mare, sana kun amaragsakan. Nasursurok pa'y kit din ngam iti siya ka babae. Ay mare, makikaaruba ka mo nga minauray maminsan laang may. Siyak pa'y abisi ti kunam mare. Awan oras ko iti kakastabanag. Ngam no nila kay ko ay nawaw. Uray ammo na nga ado ti maaramid iti talon, masango na lapta ti makimarites. Ay kagagangay na mare. Ay, siya kun ti maumuma mare. Ay, gayam.
Isubli kon tay bunang abinulod may mare. Ay tang, ada kayo matgaya man. Irwar mo mangki day ta chinilas ko anak kaw. Ninanangay. Kaya di magas ijay handaan tim nga ang hila ah. Napanayin subli ti bunang abinulod may. Ala, apaya saan kayo kailangan nagkuyog? Sana balay. Ta saan mo ta nadagsan di bunang. Ingka na irwar ti chinilas kaw. Tang, di yu ibaga, rumwar kayo manan. Mapana nga rod iti ayan ti kumpare. Agsyat kayo? Saan? Ina makiistorya. Anyala ki dinayanak ko. Kas ka laki ni nanang mo ngagsalsalunsaw. Una, ta sigurado sa pulan da kayo manan ni nanang no sumangpet. Kat awan kayo ang makita na. Basta ibaga manapanak iti ayan ti kumpare ah. Hindi kay madanagan anak ko. Saan kami nga ginom iti kumpare? Sa dino man ang dinapanan ni tatang mo anak ko. Napan iti ayan ti kumpare na nanang. Anya, kunak man no nasakit ti sikat na. Ni tatang pa iti kunayaw. Ay nawaw day tatao. Awan ti nasakit abakrang na dayjay no chismisan ti papanan na nanang. Pudno saan ang mamartag. Saan met ang manugal. Saan ababaero. Ay na, sa bali ti bisyo na met anak ko. Nang, bagbagaan nyo ngamin Di naktuba ibang pangag. Urayan niya ti bagbagak. Kasla saan met ang makarik na. Sana balen, nanang. Tinapateg, saan na kayo akabkabilin? Imay kamay, pare Berting. Umaya man makistorya kang ka, pare Pipitaw. Andiyan iti pag-istoryaan ta. Nagawid ka no magayam ni Robert. Wen, idila sa bataw. Nagawid ta iso ti kayat ni Bakit na. Panagkunakit saan na palubusan ni Bakit na ngagsubli dya, bro. Apay ka nung may paray. Dayta tijak amo, pare Berting. Ay, amangan mo ano adda kalukwan nga raramidin na. Ay aguray ka man paray. Sino mo tinakadamagam iti dayta? Iso mo tinangag ko pagsasaritaan nagiti chismosa di tawiting siya. Itay limabasa. Ay nawaw. Apay nagpigsa ka tilapayag mo. Ay ka talaga. Uray adayaw. Kan uray arasas ka mangag ko paray. Ay la, una yan day dya aberting. Rabiin ngam awan met ti kuna ng agawid. Ay nawaw. Inak ka di sukunan, nanang? Ay saanan anak ko. Rabiin. Delikado no rumwar ka. Irikap mo kit din tari daw taumunatan na maturog. Kasano nga rod na sumangpat ni tata? Ay kaparikot na matan Asino nga minti nang ibaga amarabian. Sigurado. Disturbo manan iti pan naturog na sumangpat. Basta irikap mo tiri daw kunak. Santay nga mo. Ang mga nuplano na matan ti maturog. Iti ayan ti kumpari na. Sapay di na yung tugot magki-cellphone na. Hinggagara na taam mo na nga awagan ta. Nalaing. Nalaing at talaga no may papan iti kakastaba na. Sabihin, pare Berting, apay di ka pa agawid. Madamdama pa ya pare, tado pa iti pag-istoryahan ta. Mga nagur, uray ni Bakit mau. Saan? Sigurado nga imunan na naturog day jay. Sigurado ka? Luway siya sigurado ni Bakit mau. Saan nga raw? Nasingpo ni Bakit ka. Nya ka matembari. Uno saan? Amangan, no umay nakapay sukunan. Nalaunay ayat ipagdanaga maparay. Agawid akto ka day. Agtuga ko agiday, tado pa iti kayat ko asalud-sudon kang ka. Meron, Bakit? Woo! Dako! Lukatan nyo na tiri daw! Lilian! Woo! Bakit? Abit lang, tatang! Agyaman naklaw na yan ako Ay, naglamot dito irwarsi ka. Apay nga binita kayo lang.
Ado nga ro tinagsaritaan mi iti kumparay. Wala mo, nagkayong ngarudan. Inayadan nyo ti magna, tapno sana madisturbo ni nanang. Apay, nagunget kita iti inam. Yun, kasanumot ngamin tatang. Imbis nga agina na kayo, nagdiretso kayo mo, titayan ti kumpare yun. Oy, agreeing ka ditan Berteng. Anyat orasan. Nasa papay, mate. Wen tamasapa tama pa ni Garden. Madamdaman to ka di. Iturog ko labi, tanin na puyat ha. Asino nga min tinangibaga marabyan ka? Italamanan. Italamanan. Inton sumaro na rumwar ka, itugot mo ti cellphone mo, tapno na lakang awagan ka. Nalawag! Naimbag abigat mo bakit? Awan tinaimbag abigat ko. Eh, di ka kadiagong uy. Ay nawaw. Asino ti saan ama kaungat iti kastangar aramida ma? Anya launay ayat tinagis istoryaan nyo iti kumparim. Ay kaado Namuak nga ro, nagawid ka nun ni Robert. Saan ka nung agsubli ni Diabro? Ta saan apalbusan ni Baka na? Agraman day taamanag, amumpay. Agtugaw ka, tapno istorya, matkan ka tinagsaritaan mi iti kumpare kidirabay. Tapno, updated ka man. Bigbigatan anapudot ti ulo. Ay, mangan kakit din, tapno agrobwatan. Ne, kariring ko pa ilang agrubatan. Anyat orasan. Amumat nga do ti maarami di jay talon nita. Agpuyat ka pa ilaang para iti day ta chismis. Rumabiin bakit? Anya ko maitano rumabien. Apay, di ta pa agaway. Ituloy mo kit di ti araramidem dita. Adain nala kapag silaw ta. Ay nawaw. Kahit mo asawan, ag-flashlight tang agtrabaho. Apay, ada reklamom. Apay, di ka pa'y nabanaw. Apay, di mun ka bailan. No chismisan ti papanam, saan ka mata mabambanog? Uray pa'y marambyan ka. Ngam no trabaho dito'y talon, nalaka ka mabanog. Ay nawaw. Eh, kaya sa bali mo, dayjay Pangaasim sarde nga mon, day takin na maritis mo si Kaberteng. Lalaki ka ngam chismosa ka. Ay na, nakabamain launa yan. Mariverong, nansamo lakay mo di tata, ulan dagiti aso idirabi ay. Ay, iso nga agpay sumari. Masurunak nga rod. Napay, naggapuan na ay Iti ayan ti kumpare na Diyak amo, nanya tinagsarsaritaan da. Apay, di mo sinaludsawd, maray. Ay na, sa anak na interesado, mare. Ay, si kakit di mo, mare. Ay na, mare. Siya kunti mababain iti kasdyan nga aramidan nila kay kong. Tunggal maibaon, mabaybayag. Tagayam, nakimaritis pa'y nga umuna. Ay, no daduma, marabyan pa yun nga agawid. Ay, diyak amon, mare. Ay, kapadasum abagbagaan amare. Ibaga makontrolon na mo, Di naktumat ladenggan, mare. Ngamen, ti amuna, husto ti aramidan na. Agraman biyak ti kaaruba na pakibiyangan na matan. Ay, word, mare. Nanggagkuman, hindi na minsan nga alda. Nilakay mo, ti pagsasaritaan dagiti marites di ta waiting shade. Lalaki ka no amarites. Ay, sana bali at apudnumat, mare. Jack ilibak. Marites at talaga nila kay ko. Tay tasamat ng tibisyo na, mare. Itaman pa saan arimwar ni tatang mo, Lilian anak ko. Rimwari tayo mo, nanang, nagsublimot lang nga dagos. Apay ka, no? Diyak man na mo, nanang. Agtatal na mo, titay si Mangput. Na, apay nga ta. Kasari tayo, nanang. Oh no, ada siguro nang ngeg na. Day tati, saan tayo nga mo, nanang? Mabit man lang, tagsarita kami itinalapat ka ni tatang mo. Winang, nasaysayaat. Ngamin, saan kumot nga roda masumbatan dagiti sa ludsudyo?
Nilang tatang ti makasungbat kadagita, nanang. Rest demet ita. Apay asan ka anapan iti ayan ti kumparem? Sana Ay nawaw. Ita mampay. kasana nangagwa siya mutin ti pagsasaritaan dagiti marites iti waiting shade. Manan? Apay amanay. Una. Tanangag ka naman ni Mari Angela asikat ti topic day di galman. Ah, Lalaki amarites. Kunada ka no? anya. Ay. Si kamot ti topic day ta birteng. Anya nga itiri na na. Ay, no saan la apabahay dagita? Nay. Ay, agsardeng ka man si kabirteng. Ita taamo montirik na ti may marmarites ag nakemkan. Sana na saya takit kitaan ang marites ti may sa apadre di pamilya lakay. Ay, nawaw! Biag ti pada matao ket di mo pakibiyangan. Agbalin ka kuma apagwadan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.